Nice one, kaliwa. Paldog. Uy. Nice one. Sayang, kumapit. Ah. Uy, ayaw talaga. Ay, gogi, naiwan. Sayang. Last game na. Madali lang eh. May bago akong plano. Aray mo. Wow! Wow! Puta, sayang eh. Nice one. Nangyari. Ano maganda, 500 yung post, ano, yung pa-premyo. Malaki-laki. Oo. Alin? Ano, 150? Nice one, sayang. Uy, mahatsos ka, traveling, matawag. Kanya ulit, nice one, sipag. Bawi, yun lang. Nice foul. Nice. Nice pass, ganda. Nice pass, sayang. Dalawa yan. Wow, sayang. Good. Gumapang. Patay ka kay boss ninyo. Patay. Aray mo. Good.
Huli nga. Huli rin. Tres. Piso. Aray mo. Galing. Nice pass. Ganda ng vision. Mas maganda vision nito. Ay, sayang. Uy. Hindi ko nangarin yun ah. Nice one, boy. Tangkad. Obi. Nice one. Hindi binigay, sayang. Nice pass. Patay ka. Nice one. Ganda. Baba. Nice. Uy, sayang. Tap silog ni. Huli. Nice one. Baba. Ayun lang, baba eh. Nice assist. Ganda. Tira mo. Sayang. Nice one. Tangkad niyan. Sabi, haba ng kamay. Nice one. Bang, basic. Lipad. Grabe, sipag lahat. Hindi ko kaya kalabanin ito mga ano. Bawal. Uli. Wow, may diretso. Nang grabe. Nice one. Nakaw. Aray ko, mundikan pa. Aray ko.
Nice one. Sakto. Aray mo. Bang! Ay, tinira talaga. Uy! Wala talaga. Okay, good, tuloy. Huli! Set.